bona motho ke sebetsang lena Twasa nka se challenge Twasa ka ke ngwana bohlale naturally nka se mo challenge ka bohlale bo because naturally ke motho wa bohlale ba bona so ha ke tlo batla o monka head on da o tla nshapa mara Twasa ha na strata jalo ka ke na le strata so ha betsa ka bohlale bo ba hae bo ntate modimo mo file ke betsa ka strata ha rena lwana Ba2Cada after matric ke matriculatile Sega so after matric kaya UOFS 1999 o utlwa ke khaleba kaya UOFS so ne ke le motho wa bolo man ne ke le motho wa bolo so I think the study staka tsa safara da ka faila da so I'll fail blind to UOFS a ke tsebe no I'll fail wa tsama ba bella ka thoko so ne ke le yona belletso ka thoko ba bella ka thoko ka tla vista himo kasi blom ka spana shapo ka sebetsa shapo so agreement ene le time out anka sebetsa hantle ke tla va ke Joburg ke ne ke batla lo bapala bolo honestly wa bona so ka pasa shapo ile hona ke etsa first year ka shapo hela ka pasa ne ke etsa lo ka pasa shapo then ka vaya kaya Vista Soweto wa bona ka fihla kaya da ka etsa second year third year ya ka ke thola Spani Joseph mara bentse ke study ya wa bona so it's like to my last year yes so tsiba jola so thola bo dinyo ko bo salary bo eng so tsibuanyana Soweto da I believe re lang affectanyana di study scene so ka basic pushers gela di study scene tsa safara wa bona so that's my journey man that's my journey from Hanekiplo High School. Ba2Cada